Кашни ача валли пурнӑҫ путевки. Республикӑри вӗрентӳ ӗҫченӗсем хӑйсен ҫулталӑкри тӗп пухӑвне кӑҫал ҫак ятпа ирттереҫҫӗ. Конференци эрнекун, ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче, кӑнтӑрла иртни 2 сехетре пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртма, иртнине пӗтӗмлетме. Чӑваш патшалӑх университечӗн аслӑ керменӗнчи тӗл пулӑва республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ экспертсем, ӗҫ ветеранӗсемпе тӳре-шара хутшӑнӗ. Пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелеме май паракан технологисене тишкерӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли мелсене сӳтсе явӗҫ. Пӗтӗмӗшле питӗ интереслӗ ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки ӗнтӗ эпир сирӗнпе, хисеплӗ педагогсем, сӳтсе явса хамӑра валли тӗрлӗ кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ валли плансем тӑватпӑр. Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ тата тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫри чи ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тата Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче курма-илтме май пулӗ. Вӗрентекенсен канашлӑвӗ 14 сехетре пуҫланать.